Amen. Alright, lungdam ei le. En tuni-in ah, i dot nop teng, i theih nop teng zong tampi om ta ding, i lungsim sungah bung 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 om ta ding ei ciang a maw. Tuni-in ah dong pai ni-in ah i theih nop teng mate. Tuni-in ah i dotnate pen hehpihna tawh political hi lo ding, ahi zong minam, bangci ding e, personal, social lo ding mate. Tua mi khunte hi lo nading-in ah hanciam ni-in ah i theih nop teng pen bang hiam cih leh a tamzaw crypto vai zaw investment mah hi ding ven mate. Hau nuam, pil nuam, tu teng mah in Zopaupi sung pan a pulakna hi-in ah maw, tun hi lai-ah pu teng thum teng, thum zaw om thei hi man ah amau teng thu dotna om ni-in ah. Khatna mate, kei ka dot nopna bang hiam cih leh Mangpau in ah hong dong masa ning maw, khatvei ciang Manglai pen lem zaw le kilawm maw, ei pau sangin ah. In ah, what do you do for a living right now, and what did you get started in this business? Was that something you wanted to do? Hih pen hi leh hehpihna tawh, Pu Thang i zong, Pu Lang i zong, Pu Thang Lun i zong maw tawh, khat ta in ah mai zong a val om hi manin ah maw tawh, khat ta in ah, no hong gen thei leh ci-in ah hong zasak nuam ing khatvei lai mate. Bang, tu laitak bang sem a, koici kipankhia maw, na nasepna pen, tua khit ciangin ah bangci danin ah, sum lam sang tawh kisai mate, sem behlap ding om hiam ci maw, tuate nong theisak thei uh diam? Kituh kul lo maw? Lungdam ei le, Khaipi. Hi na, kei tu laitak pen, tu laitak ka sep lian ahih leh, ya, full time in mah tawh hi, investment mah kei a ding a individual maw, mi sum le paite a kaih, a manage sak in lo na kei le kei sum tuh in ah, tua pen ka sep lianpi pen hi na, 2015, 16 a kipan maw. Hi na, tu laitak a maban lam ka sep nop ka lunggulh pipi ahih leh, Zomi khempeuh pen sum tuh dingin ah, i vekpi a hau dingin ah millionaire suak ding cih pen ka thunget le ka lunggulhpi pen hi, lungdam. Kei sep pen ci mawk ni na, nong, tam, Florida om tengin bel hong theihsa ci ni maw, hong thei tek in ah sushi tawh kisai lam khempeuh phial in hong thei khin ci ni. In, kum 10, 2001 a Florida tung in ah, sushi sem. In tua ciang, 2003 ciang a sushi contractor maw, tua lai franchisee hi nai kei na, contractor sem in 2013 dong kum 10 sung contractor, franchisee sem. In tua kum 10 sung ka sep sung a pen hih sushi tawh kisai, supplier lam sem leng hoih ven tawh cih khat ngaihsutna hong lut ciang a, ka sushi bar te pen sale hoih lo ci ni maw. In sale hoih lo in Pasian in lampi dang khat kia ding geelna nei zaw i tam ci-in ah lungkiat huai mahmah mai ci ni maw. In, ka lawm ka gualten thei ding ahi ve, Florida om ngeiten maw. In tua tawh, pai toto in kum 10 bangmah, bangci a faithful titsa nei taka maw, thu citak taka sem tentan zo. In tua ka tawp ma deuh 2013 a, kum 10, kum 5 ciang term khat in, kum term nih ciang a terminate ding hita kai ciang a, tua ma in ah Pasian in ah 2011 ciang in ah hong kipatkhiatsak pen, sushi vante maw, zuak ding hi maw kai ve. Bangmah nei lo. Bangmah nei lo, zero hi lian. Ka sushi sep lai in ah bangzah ta haksa ka hiam cih leh, khat veivei ka power hi, power hi, bill piak ding om lo. FPL bill ka piak ding om lo in ah, ka power bang ki-cut off ngei ahi ve, ka omna bill, ka inn ah maw, inn ah. Tua ciang tui man nangawn piak ding haksa ka sak om e. Tawm bek ahi ve maw, tui man zong. A hiang kipia zo lo, sum pen lepat zo lo maw. In hamsa mahmah hi ta leh Pasian in 2011 ciang a bang le bang le in ci-in ah, Asian market te ah ka pai leh, newspaper khawng sim in ah, tua ciang ah, Sente newspaper koih in a free a. Tua ka sim ciang hiah Sushi Supply ko zuak hi ung cih khat mu khan. Ka omna pan a tai 50 kim khawng hi dih ven. In pai in a, a vante va etsak in. Hihte ken lei ding in a zuak kik leng hoih ven tawh cih khat tua pan a mukhia e maw. In a tua pan a ka mawtaw buk sung ah tua chest freezer a sau piante khat lei in a 600 man khawng tawh lei in. Tua sungah 1000, sum 1000 ka neih leh 1000 man van va lei in a, in a koih. Lawmte kiang ken van zuak kei ngei, sushi sem kawmkawm mah e, lawmteng kiang. Tua lai-ah a kikal ah hong helh pak leng ka hamphatna khat a maw. In email pen kizang cil pian e maw. Facebook cih khawng om nai lo ci mai ni. Email ka regional manager pa un a email hong zang in a, tua pen kei a ding a, a hoih mahmah khat. Franchisee teng email group khat hong bawl in. Tua sungah ken regional manager pa move khia in a, ka van pen tua ciang. In tua laitak a, oh, sorry. Work smart. A kizang mahmah, sushi ah a kizang mahmah, tuna, Indonesia, Vietnam, Thailand, tuate pan pai a, Asia lam pan hi in. Tua pen America gambup ah om lo, tua laitak. Om lo ciang a, kei mun khat ah Miami ah tuna lei ding hi peuhmah lo, zong muh ngap lo. Tua salmon maw, ngasa dam khat lei ding a ka va pai leh, zum sungah, tua office sungah maw, ka van lakna zum sungah, ka om laitak a company dang khat pan a, vendor khat a tua zum ah a hawh a hong pai. Tua tawh kimu in, tua pan, tua leh nang tuna na deih hiam, ci dihdih e. Deih mai ngei, nang nei maw, ci in a. Tampi nei ung ngei, ci in a, amau i warehouse ah ka va pai ciang a, a tunate pen hih South America lam pan a hong pai hi in a, hih Asia lam i quality bel ban lo. A hiang kizang thei lel e, in tua laitak a tuna pawng khat ciang a, pek 6 man kim hi in maw. Pek 6 man kim pen, a man ka va pai ciang hoih sa lel ka hih ciang a, bangzah pia ding na hia ka cih leh, pek khat le ha mu ci. Tua ciang a amau tawh tawmkhat kizom in a, sawtpi tak mah kum 2 sung bang, tuna a hamsat sung teng pen tuate in kei hong supply zo in a, hong pia maw. In kuaman zong thei lo, lawmte in lah tuna mun dang ngah lo ahih ciang a, Kawlte khawng ah, ya, Thangpi kiang tuna om hi lo maw kici, kei le kei kitangko kiciang ngia kul nawn lo ci ni maw. In amau hong thei in a, tua pan a hong lala in a, khang toto ci mai ni maw, tua tawh. In tu laitak, tua tawh a kipan, tua in a, mate, tua in a, hih tua Masa Trading ci a ka register ka bawl pen zong 2011 mah hi in a, tua in a, tuni hih ciang hong tunpih hi maw ka hi ve. A om lo khat pen Pasian in hong mukhiasak in, Pasian in a lamdang tak a hih pen kei a ding a, lampi hong honsakna hi ci in a, ka teci panna zong hi maw. In mailam ah pen, ka sep nop beh ah, tu laitak bang, den ciang zong tam, a sawt lo na, den ciang zong tampi tak gen beh nuam ing in, ka gen ding tam. In tu laitak bang, the whole state, Asia lam pan a hong pai van khempeuh shortage mah e maw. In van om lo, shortage. In hamsa mahmah. Tua ahih ciang a ken tun bang ngim ka hiam cih leh, Indonesia, Vietnam, China, Thailand, ya, South America lam pan Chile. Tua teng tawh kizom ding in a, kei zong khuahun khawng hoih leh va zin ding in a, import bawl mang ding maw, kei brand vive hi ding in a. Tua pen, hih US gambup ah sushi tawh kisai supply a hoih penpen a suak nuam kai ve. Tua company pi khempeuh zong ken supply kik ding cih dan maw. In tuna Pasian in bangzah ta thupha hong pia khin hiam cih leh, nidanga ka vendor kei van lakna pawlkhat pen ken leh zuak kik zo ta kai ve. Tua hi na Topa na tampi tak hong lawhcinpihna, hong gualzawhpih maw. Ka lamet ngam loh tampi tak thupha maw. In tua khit ciangin tua tungtawnin bang piang hiam cih leh tuna i mipihte, mate, Florida sai Zomite sai tampi tak om, Kawlte sai tampi tak om, amau zong sushi sem vive, khat le khat kipanpih, mate, ina en zong amau kisap va huh, amau zong ei kiangah tha hong pia, mate, ei mi le ei mi zong kilamto thei, kitawisang thei mate. Ken zong sai kipan cilte bang hamsa uh ahih ciangin phamawh kei, la photphot o, hi mai lel maw, la photphot cih bang dan khat hi na, i minam sungah zong kipanpih, tampi tak i kipanpih zawhna zong ngom tuam pah maw, noptuam, kinoptuampih cih tua hi na, tu laitak dinmun tua hi na, mailamah ka ngimna bel dena hi maw, dena hi. In kei bang ahi dana, van zuak khawngah zong paupau zo nawn lo dingin ah, mailamah pen na sasak mahmah dingin ken van pen nei ding hi mai ahi ve. Tua nuai-ah tampi tak operation pen hong om zihziah ding cih tua pen ka ngimna hi. Lungdam ei. Tua. Awesome, awesome. Wow, nasia mahmah ei mate. A vision teng zong, na vision teng zong nasia mahmah maw. Ina, a hau bek tham loin Pasian ina minam gam a ding ina hong zang semsem hen aw, tua zong ci nuam lai ing. Tua banah, a banah pai phei leng mate. In, U Michael Lun. Oh, U Michael Lun. Okay. Happy another question. Okay, question maw. Okay. Kingah lua, kingah lua. What do you do for a living right now? How did you get started in this business? And was that something you wanted to do? Tulaitak bang sem, ciangin ah, koici kipan khia maw, na business pen, ciangin ah, mailam, ciangin ah, bangteng sem nuam lai, sem nuam beh lam maw. Tua teng. Ei, lungdam ei. Kei bel 2011 ah US kong tun a pan a, Pasian hehpihna tawh mu bangbang sem, MBBS. Good. Mu bangbang sem in a, tua laitak a stock pen bangci kipat khiat hiam i cih leh, ka manager pa uh mah in a, kei pen tua lai kum 18 lak hong in a, Michael, naupang lai lua ci ei, 401(k) koih o. Tua khit teh stock zong mah 20% koih in ci in a. Tua lai mun ah kei zong thei lo. Tua kei ka bill te tawh bang khat ding, ka bill te tawh bangci kizat ding ka cih leh, aman, "Let's worry about your bill later. First, let's save it," ci a. Na bill te pen dam in buaipih in la, tua save in. Sum khol phot in maw. Sum tu phot in, sum khol in ci maw. In a kei zong tua leh nang cih dandan hi a ci, 20% koih pah maw. Le khatvei ko kiho in a, tua leh kei zong gen e, tua leh 20% nong koihsak pen a dang bangci koi a sum la ding, ka bill te piak ding kicing lo ding ven ka cih leh, aman bang gen hiam cih leh, na sep theihtheih sem in la, tua khit ciangin 20% pen khiam vet kei ong ci a. Tua a kipan in a, tua pen a kum a kum a hong pai khit ciang a, a thupitna, sum tutna thupitna te theikhia maw. A diakdiak a hia Pu Langte nang makaih in a, Pasian hehpihna tawh Zomi millionaire ding 2030 cih bang phuanto in a, tua teng ah i mipihte in 2030 ciangin bangzah hiam khat i neih zawh nading maw, tua pen hong hanciam hi ung. Okay. Lungdam hi. Lungdam lua. Tua leh, yep. Thank you. Let's clap. Investment tawh kisai maw, tua leh tu 20% a cih pen en lam pan bangzah hi tam, tampi tak hi ding ven maw. Mu bangbang sem hi phot in a, tua pen 20% pen kum bangzah ciang en zang thei ding cih dan om hia? 20% pen bang hang hiam i cih leh, tua lai a kei ka nasep lai a pen nai khat a pek 9 khawng ngai a, tua hun lai a maw. Ei pilna siamna nei lo i tawh, tua lai la Mangpau kisiam lo. In a tua teng tawh 20% ci pen za a 20 hi pah a. Okay. Tua pen i koih pen bang hanga i koih hiam i cih leh gentehna ah Covid bang hong om i muh loh, the unexpected maw. I muh loh hun cianga, i muh theih loh hamsatna i thuak cianga i zat dinga. Gentehna tua 20% pen retirement khit cianga zang ding hi cih sese zong hi tuan lo. Tuna ka sanggamte khat zato a lum ding, sum kisam, tua kei tua zang thei ding. Ahi hanga kisapna, buaina, hamsatna te um lo a, sum zatna ding um lo a maw. I bang khat toto le retirement cianga ei na sem nawn lo ding. Tua pen tupna 20% koih. Okay. Personal. All right, thank you so much. All right, the next question maw, a nihna kong dot na ba, tulaitaka no pen millionaire cia min om ta ven maw. Tua hun tun nadingin ah bang process teng om a, bang dana hanciam nei huam ci zong maw, hehpihna tawh nong gen thei lai uh diam? U Michael Lun tawh kipan leng e ve mate. Oh, Pu Pan kipan ni le Pu Lian pen. Very good question. Lungdam ei, ina, mi a kuamah tekin mate, hia, bangci kipan ding ci pen a kithei nuam tek. I kipat khit teh, i theih khit cianga, the last final step ah mate, kahto nuam pah e, ei maw, ina, a hiang tua dana, Khaipi hong dotna tungtawna, a kala mate, process tampi om e. Aia, lungduaina, cihtakna. Tua ciang i lungtup, i lunggulh mate, tuate ngaihsun teuteu a, sum pek khat pen kum 10 kep ding ci pen kua tu kua ta baih lo mate. Aina, ai hang a kem zo peuhpeuh pen khuasuak ci pen teicha mahmah. Pek khat kum 10 a kem zo, 1000 kum 10 a kem zo, 10000 kum 10 a kem zo, million khat, teng khat mate, i sawtpi i kep zawh nak le, a phunna lampi dinga khaici hoih i tuh khak nak le, a hun ciang po teitei cih pen i investment tungtawna, a bang cia, ka muhkhial le thupi ka sak mahmah pen maw. Hi na cinopna, investment i kipat ding ciangin a hia, bang ci di, a platform kisam maw, tua khit ciang i theihna, i thumuhna, i theihna te kisam, tua khit ciang hong pattah ding hia, mipil misiam investor tampite hi zong hia, Pu Maihte hi zong mate hia, Pu Khan Tawngte hi zong hia, Pu Khan Tawngte hi zong, tua dana mi hoih i muh khak ding kisam. Hi na, eite, ei le ei bang ci le i thei tawm a, i na khat tawm zong bang, lam saupi kitai thei mah maw, ai hang hia, hi dan mah, i kim i pam ah, i etteh theih ding, role model ahi kei le, hong pattah ngiat ding mi kisam. I khantoh theih nading a maw. Kei bang mite dana mate, a hau a nei ka hih loh hang, ka theih sunsun, khat le nih mate, kei a ding le ka innkuan a ding manpha ahih cianga, hia, i mipihte tungah mate, lunghiang lo, lungsit lo taka, hong hawmkhia ngam, hong daipih ngam suak mai ve maw. Hi na, ken ka lem lawh le, ka mi ka saten zong bang ci dia, lungsik lo taka mate, patau lo taka, amau zong in bang ci dia, hong hamphatpih ding cih, ngimna tupna tawh, deihsakna tawh maw, hi na, bang ci dia, ka theih sunsun a om bangbang mate, mi sa, mite dana thei ve mai tawh, i theih sunsun tua pen hawmkhia in a, tua tungtawna kilamto in a, Pasian thupha tawh, ko hi lai-ah Pu Maihte tawh mate, ZIC, Zomi Investing Community cih dan, ko mi li le nga mate, U Dimte zong, U Kimte zong, tia, Palun Sia Piangte zong, tua dana group khat mate, hoih taka mipite lam mana i tot theih nading, ka theih zahzah uh mate, mi dana ka pil loh, ka siam loh hang, deih taka keu hih theih tawma thu le la kan in a, i vekpi a hih lampi, investment lampi i paina a tawpna dong i tun theih nading a, bang ci ding hia, risk mate, ahih kei leh loss, i supna, i baina a tawm theih penpen nading a keu, bang keu a ka hih seih zah mah mate, ko bek hi lo tun, i minam bup sungah mi tampi, a siam zong tampi om ta mate, millionaire keu ei sang a nei zaw a hau zaw tampi om, hi na, tuate tungtawna mate, a hoih theih pen a, lampi a i tuahna, i tonkhawm nak le, i vekin gualzawhna in a, ma tun namtang ding hi cih pen, a thupi mahmah ding cih tua mate, tua hong hawmsawn nang, tua khit ciang kei bang, kei knowledge ka theihsa khempeuh pen, tulaitak ka Facebook profile en un lan, Facebook pana photo na pai leu te, tua lai-ah kum 7, kum 7 ai mate, ka sin kei theih ka na khat teng khempeuh tua sungah om man a, hih lai pan kong gen zong kicing mai lo thei maw, hi na, no na en kik un lan hi na. i theih sunsun a om, a hoih, mipi a ding ahi zong, i innkuan i sanggamte a ding zong a hoih sunsun a om leh tua dan hi i kihop sawn leh mailamah kal saupi mite, suanto khawm ding, gualzawhna ngah ding hi hang cih tua a masa in a ken gen nuam pak ing leh lungdam ei leh. Right, lungdam. Lungdam ei. Den zong tawm khat kigen khin pian maw. Ahi hang a kikal ah bang ka gen, ka behlap nop om hiam cih leh, millionaires cih kammal lian zong bel thupi mahmah ci ni maw. Thupi mahmah zong ngai in ah. Ahi hang, ahi hang. Bang hiam cih leh millionaires suah nading pen hamsa lo, hamsa lo. Okay. I vekpi a maw, hamsa lo. Nang tuni millionaire suak in zing ciang a thong kia in a, zero suak thei maw. Okay. En, millionaire cih thupi hi lo. Ahi na, thupi lo. Na lungsim thupi ahi ve, na lungsim maw. Na lungsim ah nang pen ahi zo pa hing, ahi zo nu hing na cih ding thupi ahi ve maw. Amen. In, kei zong tua lungsim bek tawh hih ciang a tung ka hi ve. In, den a kong gensa mah bang a, ka Susi te a hoih loh luat ciang a, kei pen zong kum 10 bang om kei in bangmah la kinei lo hi maw, kei maw. Ahi hang hih trading business kong kipat ding ciang a, hih seafood hi lai in maw, frozen food. Tuna a kipan thak ding hi leng, food safety tawh kisai tam lua e, rule and regulation tam lua in a, sum zian mate, sum zian pen ahi ciang khat i neih kei leh ahi thei lo thu ahi ve. Ken tua in a bang kum 13 a ka saite, ci ni maw, den a kong gensa, 11 a hih kipan. Tua kikal a kum 2 om ci leng maw. Tua kum 2 sunga ka saite pen ken bangci banga zang thei, zat siam ka hiam cih leh ka storage suak ahi ve. Amen. Ka sepna market te pen i tenga mipi muh hi na, gen kei ni maw, gen kei leng hoih zaw in cin. Sai mun li a nei in a, tua ten pen freezer nei. Freezer nei in. Tua a lauhuai e, a pualam pana vante pen zang thei lo ding, pua thei lo ding cih company te i thukhun khat zong hi in. Ahi hang kei pen Pasian hehpihna tawh ka store manager te, department manager te tawh ki-it mahmah mai e. Department manager te bang pen lawmta bang hi mai. In amau hong it in zong hong hehpih hiam, hong deihsak hiam. Pasian hang mah hi ve aw, tuate khempeuh zong maw. Amen. In, tuna salmon bang ci ni, sushi semte ni theih ding. Salmon bang case 100 ka lei cianga ka koih nading om lo. Tua freezer storage warehouse khat lei ding hi leng, a tawm penpen, 20 square feet bang pen, tu laitak a lam ding hi leng, teng 1 bang, dollar teng 1 bang bei ding ahi ve maw. Ken tua ding nei lo. Ahi hanga Pasian hehpihna tawh sushi bar mun li a nei ka hih ciang, ken kei a ding pen Pasian in warehouse space four location a hong pia ahi ve. In, ken case 100 ka lei cianga 25 ta tam koih lo leng la, i store te lungkim nawn lo di ven maw. Ken 25, hia khat 25, 25, khen in a va koih in a. Amau pen hong thei bel hong thei, ahi hang hong thei lo kinei. Nang na warehouse ah hong pai ta maw, hong ci zawzen uh maw. In nuai lel in sawt vei bel a kihih thei vet lo ding. Kei tua, kei pen Pasian in a hun lap liana zong tua pana inn tuan khia zo dinga, 13 sai ap, tua pana ken warehouse kei le kei sap in a, tua pana om khia zo maw. Tua pen a kikal ah process a hamsa le a nuihzak huai, ci ni maw, Pasian in la hong ompih, la nuihzak huai khat ci ni. Tua ciang van la, van lakna cianga pen amau a warehouse pen hi i biakinn cia, guai, i biakinn cia sawm cih bang phial a building freezer pi gol lua in maw. Truck pen pi 50 te vive tawh, min vante pick up in a kila hin. Kei mawtaw nei lo kaih cia Toyota Camry tawh tua va pai. Mawtaw tua frozen truck la hi lo maw, refrigeration a om la hi lo ina. Tua khawng a va pua ina, amau zong nuihsan kei ina. Tua tawh ka kipat. Tua tenga nasemte bang ina lamdang sa ina, shipping department a te khawng tawh kimaingap in. Tuna bang kei tua khawng ah ka pai kul nawn lo e. Tun phone kiho ziauziau, phone kiho leng thei lo ta a ci nuam mahmah ci mai ni maw. In tuate khawng process bel, a baih bel hi kei a, i ciang Pasian in hong tunpihna pen Pasian hang zong hi. Tua ciang thuakzawhna lungduai ngiat ding. Mate, lungduai ngiat ding. Lungduai cih ciang i van leina zong, ei kineu pat ih ciang, kineu bang ci dia, sum nei lo. A neu tawh kipan ahih ciang, min hong setsan dan maw, min hong heh, hong hopih dan pen, hong neu hopih pah, thuak zo ding, phamawh lo, tuate maw, thuak zo ding. In, i liat semsem ciangah hong hopih dan uh kilamdang hanan, kilamdang hanan kithei lele maw. In tua hin, tua pen leitung ngeina hin. In tua hih ciang dinmun ka tun theih nadingah process pen, a mattei ah ci ni maw, a phawkhuai mahmah tuate khawng gen nuam pak ing ei. Lungdam, lungdam. Meikhun kong sim le dia. Okay, okay. All right, thank you. Tua le tun crypto vai tawh kisai hong dong nuam ing maw. Mipite lam pan zong thei nuam ding hi man a. Tun mi khat na 100 nei ahih leh invest le a hoih diam, ahih leh tampi invest zaw le hoih zaw diam? Bangzah ngah kik ding ci dan ahi zong maw, no in a muh dan bang dan om tam maw? Aw, tu khit ciang na real fake scam ci zong om hi le kilawm maw? Tuate zong hehpihna tawh hong explain thei le maw? Hi lai ah. Pu Lun tawh kipan ni e tun bel. Dollar 100. Dollar 100 tawh kipan ding cih pen bang dan kha sim a maw, kei le. Dollar 100 tawh invest le hau zo diam ci. Tua dan hi. Hello, hello. Leitung a bel Pasian in hehpih nang le piang thei lo om kei mate. Dollar 100 tawh a hau zo zong om, om khin. Hi lai ah, hi lai ah, example hi pai maw. SHIB maw, SHIB a bang. Nungkum 2020, ai, 19 ai. Tua lai ah November kha, November kha khawng a pek nih man a lei le cin. Tuni a million 50 pha ding. Ahi hanga tua hi nadinga a banga dollar 100 man na lei pen 1000 a man phak lianin na zuak khia hiam, na zuak kha diam cih kidot ngai maw? Tua za i hau zawh nadingin ah, ina hia pupi pa na cih bangbang a buy and hold, buy and hold hi dingin ah, tua hi le bel dollar 100 tawh bel zong hi thei. Ahi hangin ah tua tawh zong hi thei ina, ahi hangin ah sum i tuh pen kalsim a hiam, khasim a hiam ina pongmanin tuh den zo leng maw? Gentehna i sawm a khat pen kalsim khasim a i piak dan a, i sum tuh di pen, ei sum tuh pen a kuama dang va kipia hi lo ina, ei i ngah kik ding veve hi ina. Tua khit cianga i lei khit khawng cianga diakdiak a mipite a dingin ah i lei khit khiat diakdiak hun a San Tuipi, pau kawm pak leng San Tuipi kantan zo ding maw? Ina, tuate thuak zo ding cih dan hi ina, a ban pen hia Pu Lang in behlap leh. Investment bet pawlkhat pen real fake scam a ci om ven maw? Tuate zong kisai zo nong gen thei lai dia. Tua khit ciangin ah tulaitak koi mun ah invest le hoih diam a ci zong maw? Mipite in thei nuam hi. Thei nuam. Investment pen, real fake scam pen tam mahmah, diakdiak a crypto ah maw. Lei na i lei khit a kah khit ciang a i zuak thei loh cih khawng a. Tua hi kei leh, bangci ci dia lei na kesuk pam pen dam cihte khawng zong um in ah maw. A diakdiak a investment hi ciang a bel, no high risk, high reward hong hi pahpah. Ina a risk tam lo khol lo, investment khempeuh bel a risk um maw. Ina a lauhuai na banga mite in a muan deuh Bitcoin, Ethereum cihte khong e. Tuate pen a reward zong tawm pah, lah muanhuai pah. Ina ai hanga tua a bem tam deuh pawl bel bang ci ta, kei bang, kei personally a maw, a kuamah dang bang khan lo, lottery la tawh kibang sa ta e. Tua dante pen. Bitcoin pen maw? Bitcoin hi lo ina tua bem tamte. Dogecoin? Dogecoin zong hi lo, tua banga le. A tawm man mahmah bem, bem, bem ci. 100 man hi le a trillion bangzah hiam kingahte maw. Tuate khong pen tu laitak a i mipihte in i uk mahmah uh hi ina. Mi khat le nih in kituak pha thei maw. Ahi hanga a tamzaw in kisum hi ina. No, na sup ngap kei uh. Na banga na 401k khong uh thoh liang a e. Tuate lei lo ding maw. Tuate pen a lei, i lei cianga ko bang bel, kei zong lei zel e, khat veivei. Ei zong hau nuam i bel maw ta. Ina ko ka lei uh cianga bel 100 man khong e. Tua va sin maw. Ina ai hanga i mipihte pen tampi ka muhna bang cici dia 401k khong tho. Ai kei le i tate school fee di khong maw. Tuate khong tawh, tuate lei ngam huai lo. Ci, pilvan mahmah kul. Tua le investment bawl le risky sungah lut pai ding maw, hi kei le slow growth a pai le hoih diam, aggressive a pai le hoih zaw diam? Kei bel ka ngaihsutna, ka kipatkhiatna ci ni, kei a pen low risk, low reward mah hi na maw. Ina tua pen koih, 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 koih ina tua khit cianga tua a met i ngahte tawh maw, dividend te tawh high risk te pen try thei. Ei hanga kei ka nasepna pana ka sum ngah pen, ka capital pen zang ngai lo. Ina tua ka loss le zong phamawhsa nawn lo. Bangci cia emotionally attached nawn lo e. In crypto stock cite khong bang bel i muanhuai investment pen i lei khit cianga, hi pen kum 10, 20 khit cianga en kik pan ning e ci ziau lel ina. Bangci cia emotional um nawn lo maw, ha et se nawn lo. Pawlkhatte bang hileh nang in a gen dan a emotional attach ngawp ei cianga maw, depression lute, tuate a dingin a na gen nop om diam? Bang dan a invest zaw le hoih zaw diam ci dan hi zong maw, na thapiak nopna om diam? Tua dan pen ei risk tolerance dan hi na maw. Risk ngam le ngam lo hi ziau lel ina. A risk ngamte na depression lianga i neih sangin a muanhuai deuh maw, a pipi deuh. Ci ni a min bel crypto lama Bitcoin le Ethereum ci khong hi na, ai hang tuate muanhuai zaw deuh, mi tampi in kimuang zaw deuh maw. In tua dana depression a lut liang dinga i bawl ding le bel tua bangci cia scam te a tamte pen khoih vet lo ding. Tua hi. Tua le mipite na scam ahi zong real pen bangci khensat thei ding, khentat thei ding. Tua pen real hi, tua pen scam hi ci thei thei diam? Real le scam pen a tamzaw. Kei coin te ka lei cianga bang ci le, bang en ka hiam ci le, a masa pen amau company te sit e. Tua khit cianga amau in bang hi uh. What, amau in bang hi uh, hih in bang phattuamna ngah ding. Hih coin lei leng bang hanga value khangto ding. Cih maw, tuate ki-en ina, tun gentehna coin tam pen, a tam ung om e, charity cih khong, coin cihte khong, tuate khong pen. Lauhuaina pen bang hang hiam cih, tua coin in value nei lo. Mi li le nga in a lei man uh a value ung om e. Ai hanga tuate pen, i kam a phat le, ng hausak mahmah thei lai. A muanhuai lama pen tuate muanhuai lo zaw maw. A muanhuai pen, banga a real ci ding hiam a investment hi cianga tua i risk, low risk tena coin pen tun gentehna Ethereum pen bang hanga kei personally a big supporter ka hiam in ci le. Coin neu khempeuh i lei dih cianga Ethereum mah kisam pah. A tamzaw in kithei dih maw. Tua i cianga Ethereum mah kisam dih cianga Ethereum mah muang pen. Ina tua kong gen pen Ethereum te, Bitcoin te, a gentehna kong gen hi na, hehpihna tawh. Tua kong genna tungtawn ina na mawk le kei vo maw. Lungdam ei. Alright, lungdam a mai le tua le Pu Lang in le na gen a om diam, tua tawh kisai na belam nop. Kicing ei, kicing ei, kicing mahmah ei. Tua le tulaitak no millionaire suak hi, hi i manin ah mailam ciang billionaire maw suak dingin a na hanciam laitak hi tam maw? Kituh kul lo maw, khat tek, khat tek. Good question mah mei tua bel. Amah, na lungsim in bangzah thuak zo ding maw? Na pumpi na cidamna in bangzah thuak zo ding tua na kingap le na kingap tantan unlimited khangto thei, hau thei. Tua pen na lungtang bek tawh kisai ahi ve. Aina in ken hau semsem leng stress zong tam semsem, pressure zong kim le pam pan tam semsem. Tun ka business bang tua ciang tawh khawl lel dingin hi hithiat leng ka ut mai hun om ahi ve. Nuam hithiat e maw? A hiang tua sanga ka hauh zawh zawk nop lai le na ka sep zawh zawk hong kisam. Stress zong tam ka thuak zawh zawk hong kisam maw? Tua ciang kim le pam pan zong, phone khawng zong, phone pau bang a hat lo maw kei. Phone khawng zong ka sap kul ding tampi om ding. Tuna, America gam, state tuamtuam ah, state 20 bangah branch hong hong in ci-a hong ngen om e. In mun khat ah hong leng pen, hih pen a thu a 20 million project hi mai ahi ve, hih pen maw. Tua pen ka hih zawh nanga kei nuai ah zong employee tampi tak ka koih hong kul ta. Ina kei pen tua teng ka thuak zo mah ding hiam maw, ka pumpi in, ka cidamna in e, ka lungsim in e, ka pilna in e maw. A pilna zong bel kikawmkawm thei lel sum i neih nak le maw. In a hiang ahi i thuak zo diam, i thuak zawh le billionaire bel kisuak zo ding hi. Lampi om ta ciang, i pu ta nih stock vai bel, amau ap lian ni na. Amau hong cih bangbang, kei zong khat veivei, a tam lua hi lo hang, na lei kiaukiau thei zelin. Kampha hi ning, ka lei sunsun met lailai cih khawng. Ka sup zong bel om e. Tua dan khawng hi na. A tuate pawl khawng tawh, kibehlap leng bel, piang hak ken cia. Ai hang, dena kong gen dan ina, na thuak zo diam. Hauhna dan na thuak zo diam. Mihaute pen amau mawkmawk lo. Mawkmawk lo hi, hauhna dan i thuak zo diam Zomiten maw. In tua zan ni tha ka ngah mahmah khat ah, Tulsa kong tun cilna hi na. Zomite pen huih pinung ding bang hileh a kipan cil. Khauh lua ding kisa maw. Viu, viu, viu cia hong huang diaidiai dan khat ah mu kai ve. In khangnote ko billionaire dong kong suah zawh kei uh le zong khangnote na tuate a suak zo dingin deihsakna hong pia, hong paih nuam ing maw. Tua ciang dena, Pu Tegel i stock lam tawh kisai khat. Kei zong tawm khat uk ngei lua dektak kha ina, ka sipuai nangawn mangngilh nuam phial a ka phone khoihkhoih kha e. Ka tanu kum 6 in, kum 6 cing nai lo tua. Bang ci hiam cih leh, stock is a disaster, hong ci. Tua hi na, kong Zomite, America om Zomite, uk lua ina, i phone bekbek len ni lo, i tate mai khawng ah, phone tawh, ci, hong hopih leu, papa bang, mami bang, nu bang, hi ci, i tate nong hopih ciang a, heh liangin, dawng zo lo cih khawngin, na om loh ding uh tua pen, hong kham nuam ing. Tua i tate sangah a manpha zaw leitungah om lo hi maw. I tate manpha mahmah hi amau. Hoih taka hi stock vai khawng tawh buai a i cih kei a, i hih ni loh khak ding. Tua ciang stock i hih leh, i phone i lawn leh, nasep dana tuat dingin, na office sungah nang om dingin hih hithiat ding. Na tate muhna ah, na tate mai-ah na phone tawitawi lo ding cih khawng maw, i kidop ding tampi om. Tua hi kei leh i tate pen en lawh ding ina, a hoih lama lawh leng phamawh lo in hong suksiat ding uh, tua khat ka lungnuam kei. Tua ciang i nasep khawng mah zong a thupi hi maw, cidamna. I nasep ten pen, nasep ten pen na ci hong damsak ahi ve, na lungsim zong damsak e maw. In, na lungsim cidam ding, na pumpi cidam ding, tua pen thupi e. In, i tawh i buai di loh level, tawm khat, i kicontrol kul zek diam cih khat tua ka lunghimawh pian. Ahi hang hau nuam ih ciang lah hih kei ni cih hi peuhmah kei, hih ni, ahi hangin ah pilvang takin ah hih ni cih tua hong behlapsak nuam ci mawk ni. Kei innkuan sungah ka tuahkhak thu hi in maw, ka tanu in ah heat stroke pen disaster hi hong cih mawk ciangah ka lungsim phawng lua mahmah hi maw. Man mai, man mai. Lungdam mahmah le. Mipite sung pan ah dot nuam om tam? Hi kei leh siate tung pan hi zong, hih lai-ah a omte tung pan zong na dot a om diam? Ok, lungdam maw. Tuni hih lai investment vai zong, crypto vai hi zong, business vai tawh kisai hong genkhia hih lai-ah pute tungah lungdam. Detail ah na thei nop uh leh mate, amau tawh zong kimu thei, Facebook pan zong kicontact thei mate. Tua hi manin ah tuni tak, tuni sun i kihopel tampi tak huam thei lo maw, tampi tak detail ngah thei lo hi manin ah amau tawh personally a kidong un la, tu ciangin ah kipanpih thei hi mate, khat le khat zong kidong thei hi ci zong theisak nuam ing ei. Tuni-in ah Niang Niang, nang e len a dang lawmte kiangah na dot om lai diam? Oh, tua teng zong thupi mahmah hi maw. Tua ciang ei mite bang hi leh maw, tuni a lei in ah zing ciang hau nuam cih dan tam, kitam peuhmah hi ciang a maw. In ah long term, short term sang a long term pen a tomno khat sungah hauh nopna sang a maw, damdam a pai toto cih dan a thupi zia tawm khat nong gen beh la sak thei dia? Lungdam ei leh, very good question maw, lungdam ei leh, hi na, a masa in ah tua teng kong dawn manin ah, hiah, tulaitak a online pan a hong en ahi zong hiah, Zomi investor mate, Zomi Millionaire Tribe teng khempeuh hih lai panin ah mate, cibai cin hong noset nong masa hong ei maw, hi na, tuni hih lai-ah Pu Mike tawh hiah Pu Khat Thang tawh ka din theihna hang uh pen, nomau in ah, no i upna tawh mate, no i lung, bangzia lunggulhna tak tawh hih stock market investment ah mate, na tu na ta, i tu le ta mate, i sanggam u le nau, i innkuan pen i khangtang thu laih nuam i hih manin ah hih investment no mimal khat ciat in ah bangci dia lunglut taka mate, citak taka nong hih manin ah ko hih lai-ah tuni hih state hih lai-ah mate a kihel thei kha hi ung cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang hiah, hih lai pan a hong en hiah Cimphong group pan a mate hiah, member teng khempeuh a diakdiak, Pi Mang hiah, Susu, Pi Su, Daw Su maw, he nong et uh leh hiah hih lai-ah hong noset cing ei. Tua khit ciang hiah, i tulaitak a thahat mahmah mate hiah, Zo ZIG group ahi zong, tua khit ciang hiah, Zo Millionaire group te na ahi zong mate, tua khit ciang hiah, 100K group te na ahi zong, tua khit ciang tulaitak a mate hiah, i private group mate, tua no, Save Zogam tanute khempeuh zong hih lai pan a hong noset ing cih, no hangin ah, mipi tang tua ming in ah, hih bangin ah tuni thungen khuan a nei ka hih manin ah na vekpi tungah mate hiah, lungdam mahmah cih tua hong gen nuam ing hi na. Dena hiah Niang Niang in dawnna tawh short term le long term pen investment i hih limlim leh, mailam ah hun sau ahi kei leh mate, long term perspective ahi kei leh vision pen neisa a sum i tuh ding mate. Tu le tu a hauh nopna lungsim pen mihing ngeina hi man a kinei thei ding mah hi maw. Hi na, tua pen i neih ding zong thupi, short term le long term i neih hamtang ding tua thupi. Cihnopna short term a i lei dingte pen i lei theih ding thupi, long term a i lei theih, i lei dingte mate, tuate i tel theih ding zong thupi mahmah cih tua ken hiah hong gen cian nuam masa ing. Tua khit ciang, dena hiah, Pu Khat Thang in zong mate hiah i kidop ding Zomite in, Zomi investor te, i kidop ding phungte a tuamtuam ahi zong mate, i innkuan suahnak tampi tak hong gen khin ahih manin a nakpi takin lungdam hang. Hi na, i hauh nopna ahi kei leh, bangci dia hiah i nuntakna themcik hong kilamdang zaw leuh leh ci a, i hanciamna a hang pen bang hiam cih leh, i sum le paite sum tuh phiuphiau in mate, i investment te long term koih hithiat hi leng. Hiah dena, Pu Pi in gen dan mah bangin ah, innkuan sungah tawm, themkhat mate, nawngkai kha mah inteh, ahi hang sum le pai tawh buai nawn kei lecin, i zi le ta, i naupang, i tate pen hun kipia in ah, amau sang mate, sang pai dingte i khak hun kikha, a puai nengneng a i kah nop len kingah en, exercise a hun a mate, a hun zui zingsang nitak a nuamtak a kibawl thei hi man, tua dinmun i vekpi a i tun nop man a mate, investment le tua khit ciang hih bah hih zah dong a mate, sum le pai a deih luatna i hih loh hang, hih them ci nei, billionaire khawng, millionaire i suak nopna a hang pen bang hang hiam cih leh nasep lianpi, inn lamah om i mipih i sapihte mite, Zogam, Kawlgam ahi kei zong hih US mah zong i sanggam u le naute i et ding mi tampi om e maw. Tua hi ciang en nei leng, i sanggam u le naute a nei hi pai na mi tampi tak, bang ci a huh zo ding, nasep lianpi kisem zo ding hi inah hih investment pen mipi khempeuh inah mite thupi lak a, Pasian sang thupi zawk a i lak ding bel hi lo inah, ahi hang Pasian inah hong piaksa ahih manin tuate pen en Pasian thupha tawh, bang upna tak tawh la a mite hih sum tuh ding pen a thupit mahmah lam tua a kihanthawn phapha hi ne, ken tua a tomin gen nuam ing le maw, lungdam ei. Aw, lungdam mahmah maw. Tua ciang a dang khat, kei personally a ka theih nop maw. Gentehna ei mi sungah tu laitak 3000 bang a nei, 4000, 5000 bang a nei hi zenzen le maw. Tua stock koite khawng muanhuai ding a invest tak ding hiam cih le, no invest na sungah maw, tua koi stock te mah met pen no hiam cih tawm khat, a lem kei le la phamawh lo maw, a lem le hehpihna tawh nong gensak thei dia. Ok, ken nang dawng pak ning in a maw, hin tete pupi teng in nang zom kik leh. Na khat peuhpeuh investment i bawl ding ciangah amah a stock a company ki en lo inah industry i cih bang sector mate, tu laitak i leitung khuahun paizia ki en e. I sum leitung khuahun i paizia i et dan mah banga leitung khuabupi sum le paite koi lamah kihei hiam cih pen i theih mahmah a kul e maw. Financial market ahi zong, where the world is going maw. Hi inah tua pen i theih ding thupi mahmah, gentehna ken za, tena 3000, 4000 nei leng pen tu laitakah a minthang mahmah bang teng om ding mate. Gentehna inah hiah Metaverse cih khawng tua khit ciang hiah AI, robot, AI, artificial intelligence cih khawng mate, tua dana industry te a sector en ding inah tua tungtawna en kankhia ding inah tua lai pana a hoih pen i sak teng tungah en sum tuh ding cih dan e maw. Gentehna, dena niang niang don mahmah, kei zong lunggulh mahmah, tu laitak 10000 nei leng khat in, ei, Pu Mai khat pia ziau dih ve, va lei ding cih dan kei zong ut e maw. Ahi hang leitung ngeina tua bang piang thei pahpah sam lo. Ia, bang cia lai i sim kul, tua khit ciang investor pupite tung pana thu le la, thu hoih la hoih tampi tak i sin kul, tua khit ciang amau i a mindset ngiat uh mate, investment strategy te i theih kul, amau in a bangteng bangte lei uh hiam cih zong in i kan kul e maw. Tua tungtawna tu laitakah a hot pen ahi kei leh tu zawh kum 5 kum 10 ah hih stock te, hih industry, gentehna financial maw, technology maw, ahi kei leh a tuamtuam mate, tua ah mipi tu zawh kum 5, kum 10, kum 20 tua pen koi ah pai ding cih i muh kholh kul leh tua tungtawna en tua lai pana company tuamtuamte teelkhia ding inah hoih i sak pen tungah tuh ding ci ni maw. Tua i tuh a i leikhiat khit leh tua pen en amau tawh ei a pen i sum le pai zong thupi mah, ahi hang tua i leikhak company te a khantoh zia tawh kitui a ei zong i khantoh ding a thupi pen. Amau khangto le ei zong khang a bang ci, i sum le pai hong khang ding inah amau zong hong hoih ding inah mailamah mate, tu zawh kum 5 kum 10 ah tua Facebook te dan, Amazon pi te dan ah mate, company lianpi suak ding inah ei zong a tu laitakah a kipan cil tung ahi hang a hot mahmah mate, mailam tu zawh kum 5 kum 10 ah a kizang mahmah ding company te hi, mi leitung mipite phattuamna a bawlte mate, hi inah tuate i kan theih ding tua pen thupi, tua tungtawnah sum i tuh leng a tamzaw pen i khelhna, i supna, i sup i baina tawm mahmah hi ci tua ken hong gen pak nuam le no beh le. Ok, khat a tawpna ci mai ni maw. Stock tun en sum tampi nei ta, million, billion nei ta inah sum i tho nop le a lamsam a tho ahi zong, bangna i tho ahi zong, tax bangci kipia ding tua zong nong explain thei lai uh diam? Thakhat ah sum i nei pen tho pai ding maw, kem suak ding, hi kei leh i tho le lah tax pia kul ei ciang a maw, bangzah yaw kul ci dan maw, tawm khat. Hih question bel taktak inah CPA bang dong thei leng maw, ei personal CPA tax bawlte inah tuate nang bang khat gen thei ding inah, mihing khat le khat pen i tupna i ngimna kibang lo maw. Inah i sum neih zah zong kibang lo ei ciang inah, ta pen pawlkhat ten million 1 a nei a lungkim om ding, pawlkhat ten million 10 a nei a lungkim pan om ding. Inah pawlkhat ten teng 1 a nei a lungkim a thoh nuam zong om pah ding ei ciang a. A tax tawh kisai vai bel no ma deihna tawh maw, no na lungkim zo tawh tua na thohkhiat nuam uh leh text lamte na text, na personal text bang khatte uh na hopih lau cin cing deihsak ing. Pawlkhatte a gen dan bel sum in, stock nei na sum a tho le yaw kul ci ei cianga maw, tua bel a man mah hi mate. Tua cianga tampi tak yaw kha hiam tax te na thei kha uh na? Short term profit tun stock khempeuh kum khat nuai i kep le a tax tam zaw deuh maw. Tua pen ei personal income tawh hong kisai ding ina. Kum khat khit i kep pen ei personal income tawh bel bang khat ding ina, ei hanga a tax pen bel tawm zaw deuh. Ina lo, a bang khat pen a bel company hoihhoih lei ding ina, kem ding ina, tax piak lo ding, zuak vel lo ding. Tua pen a hoih pen hi. I zonga sum le bang ci ding? Lei beh ding. Okay. Tua le, okay. Stock ci bang khat a industry dana pulangin zong gen ina maw. Ei lei pen stock i neih pen a tamzaw pen million 1 a pha tam lo khol lo ei ve. Tua pen gen tak vet nai lo maw ei a dinga. Ina a tam theithei neih ding, kue company stock khat i lei cianga, kei bang bel stock ka lei cianga, a company kei a hi e ci pahpah e. Hi company pen kei a hi ciangina, tua sunga ei mi, Zomi hi ciang thu mah kinei nuam e. Thu ka neih theih nadingin a share tam ka neih ding kisam. Ei cianga, tua ei cianga a san nak le sum ka neih nak le kei bang bel a leilei hi ziau. Pek khat pek nih ka nei zong ina maw. Tua i le ni khat ni ciangin kei ka mu kei zong ina, ka khanga ka tu ka tate a khang ngana gukna khawng ciangin amau tua company pen a neitu hong hih theih nading ci dan deuh maw. Ngaihsutna long term vision, kei nuntak lai-a kei nek ding hi nawn lo ina, ka tate ka tute nek ding hi ta. Tua dana kei ngaihsut hin, Pu Lang in a ban zom le ve. Tuate zong kong dot nop teng mah hi, kei gelsa sungah maw, hi pen mailam a ding, i tate a ding, i tute a ding zong business khat zong hi thei pai i ciangah maw, nong lam pana tulaitak bang dana safe le hoih diam. Tu ciang Pa Lang in zong ong gen inla, nang na kipat laitak maw, bangzah tawh yin ni na hiam, bangzah sum tuh na hiam? Tua zong thei nuam ci mipi ten. Lungdam ei, lungdam ei. Ka gen, Pasian thupha tawh ka gen khitsa zong tam mahmah ta mete, ya Zoom ai zong ya, kiholimna te ai zong tam mahmah ta na. A masa bel ei pen a hausa kipiang kuamah om lo mete. I bang ci dia, i haksa lua i hih mana. Kei ko bang, tawmkhat na khat kikpak leng hi, Zangkong hong kiteng in a haksa kisa mahmah, kisa mahmah e maw. Sum le pai kinei lo. I haksat luat mana zong ngam nong a kitung siang ngen mai le, bangmah kinei lo, kitung ngai cia haksa in a. Tua tungtawn a sum le pai pen ei sep theih ding, bang om ding hiam ci, i kanna tungtawn a mete, thakhat thu a bang ci dia, hi investment lam kilut thei lo in a, hiang na i sep kul mete, i nasep tungtawn a na kisem ya, nai khat pek khat, nai khat 10 maw, 20 maw, 50 kinga, tua tungtawn a, pongman a nasep win win i neih ciang a, bang ci dia, laibu khawng sim in a, YouTube khawng en ai zong, tua khit ciang ya, invest a, i theih, a minthang teng khempeuh kan in a, tuate i biography sim, tuate laibu sim, tuate i a ngaihsutna khempeuh a kila hi mai, a hoih khempeuh maw. Tua teng khempeuh i ngah ciang a hia, platform te kizong in a, platform te i muh ciang tua tungtawn a ei seihchah muh i ngah i neih te maw, hia i sum pen 10, kei bang ka kipat ciang a 10, 100 dan a pongman a mete, hia i paycheck i ban pan a automatic a lutsak in a, tua tungtawn a lam toto. 100 bek khol leng zong kum khat a tampi kinga e. Tua pen, 100, 200, 300 bang a khanto thei, khanto zo leng lo mane, tua dan a tampi kinga to in a, tua i kingah to tung na, tua pan a hia i neih sun zaw a thak a, a hoih a minthang mete, a met ding, long term a saupi tak mete, i met lawh dingte kilei to in a, tua tungtawn a i sumte hong khang toto, hong khang toto e. Khat i lei pan a khat tawh hong khang to in a, khat i lei khit ciang a, tua tungtawn a en a thak muh le tua tawh kibehlap toto, i sum pen bang ci dia hia hong multiply toto maw. Tua khit ciang a, tua dan a i na khat ciang ei zong i theihna in hong cin ta in a, bang i lei nopte mete kimu ta in, tua tungtawn a en zong kilei ngam ta, gentehna nidang a pek khat pek nih man i lei ngam pen 100, 200 man kilei ngam ta. Tua tungtawn i theihna hong khantoh ciang a, a teng ahih kei leh a million a a kipai ngam ding hi ta. Bang hang hiam cih leh i theihna ning cin ta, en tel mahmah ta maw. Tua tungtawn a damdam a lau kilam toto ding in a, a hoih pen a bel bangci dia, 100 i neih leh 100 tawh kipan ding, peng 5 i neih leh peng 5 tawh kipan ding, meh 1000 i neih leh 1000, tua pen damdam a dena Pu Mai gen dan mah a, tuamtuam ta behlap behlap to ding in a, i lei khat pen tang tampi i neih zawh nading hanciam ding. Mete, tua tungtawn a kilam toto ding in a, i sumte phungsak toto ding ci-in a. Hi in a, a diakdiak kei bang hi a, bangmah nei lo ka hih ciang a, mipite pen kei dan a mete, haksatna teng thuaksak nuam lo hi ngiat. Hi in a, hih bang a Pasian in a ei Zomite ding a hi a diakdiak tu hun ciang, ka kipat cil tung lai uh a pen stock pen hoih mahmah hi ve hi a, Pu Trump a sok ve maw, Pu Trump i a sa. I stock te pen hong hoih lo mahmah, technology, i lei khempeuh kah hong khang e maw. Kinuam mahmah, ei hang a hun teng kilaih in a tawm khat, i stock teng khempeuh hong na khat, i hong ke kik in a, a bang ci tawm khat hong dai kik in a, hi hang a Pasian in a, Zomite in a hih crypto i cih, cryptocurrency, Bitcoin te, new digital mate, currency te hong pia in a, leitung mipilte tungtawn a, mi khempeuh in a phattuamna a neih nading mate, bang ci dia, identity bangmah i nei kei zong a mi khempeuh in a hih digital currency a investment theih nading a mate, platform te, wallet te download ziau in a, na min na phung, na passport bangmah kisam nawn lo. Leitung bup Zogam a om mi khat in a bang ci dia hi a, internet a ngah nak leh i sum kituh thei ta. Tua dinmun a tung i cia mailam ah tulaitak a kipan cil tung hi i new economy mate, tun Web3 i cihcih hi a, metaverse i cih khawng e, tua dante khawng minthang mah tu zawh kum 5 kum 10 hong na se semsem lai ding ahi ve. Tua tungtawn a mate, tuate i mat khak ding thupi mahmah inteh ci ken tong behlap nuam ing e, lungdam ei le maw. All right, lungdam. One more question. Khat lai maw. Ka lungsim sung hang sua khat. Gen dena, 3000 bang nei leng maw. Stock pen mun khat bek ka koih leng hoih na sa ke, 500 500 ta a tuam tek a koih leng. Tua dan hi leh hoih zaw ding ci. Bang dan a na ngaihsun ua? Very good question, good question maw. Hi na, thupi mahmah. Cinopna, a thupi penpen na tua sumtang i neih khit ciang a kisampi pen knowledge ahi ve. Hi investment knowledge mate. I lei ding i theih nading a tua pen thupi pen. Tua i theih khit ciang tua sum tawh mate, na deih bang na lei hang ei thu. It's up to us mate. 3000 tawh khat teicha mahmah maw, for sure. Hih pen mailam ah hong hoih ding, khang ding ci a na up ngiat a hoih na sak a, hih company hoih na sak leh 3000 tawh i nam khat lei leng, lei ziau leng zong poi lo. Ahi hang mi a tamzaw in a tua bang a i tuh ngam lohna hang pen, en i theihna tawm ahih ciang a, hih zong la hoih, hih la deih, hua la deih, hih zong deih, mate deih ngeingai ahih ciang a diversify nuam in a, okay, hih lai ah 100, 200, 300, 400, tua dan a zong koih leng lem lua maw. Sia lo tua zong, ahi hang a i theihna thupi pen maw, gentehna in a, na i zak khat pen tua khat kan ding in a, tua tungtawn a, oh, hih pen a product uh hoih ei, a team te uh hoih ei, mate, tua khit ciang hih amau i mailam ah a sep ding, a bawl ding, a vision te uh hoih ahih ciang hih pen muang hi i cih a lungmuanna i neih nak leh 3000 tawh khat lei leng zong ahi thei lua. Tua pen i lei khit vet a sawt lo a, i me a bang 3000 a i ngah kei a zuak pah ding zong hi tuan lo maw. Ahi hang mihing khat le khat i cin i kibang lo, kizang nuam, i zat nading tam tuamtuam maw. Ahi hang a bangci dih a ei thu ci ne. Ahi hang lei theih luat hi, 3000 tawh i muan mahmah maw. Lei ngiap leng zong kingah, ahi hang a tamzaw in bel hi a, hi diversify ci in a, i teicha nai kei leh mate, ei le ei kimuan nai kei leh, hi a gentehna in S&P 500 cih khawng mate, tua khit ciang tua Bitcoin, Ethereum te bang pen amau bang hoih mahmah khin ta, stable mahmah khin ta. Ban khawng a sum 10000 koih leng pen hi a, a met pen 1% a i ngah leh a tam mahmah hi ding ei. Ahi hang, tu kum bang i economy hi kei, hi i stock te hoih lo i ci phial zong, i S&P 500 hi index fund bang pen a met pen 12, 10 to 15 plus hong hi veve ahi ve. Bangzah ta i stock te a khiat hang maw. Cihna, cihnopna tua dan a i koih nop zong kingah, tua khit ciang a hoih mahmah hi i digital coin te mate, hong pawlsak, a hoih mahmah zong tampi om ahi ve a pua. Tuate tungah i koih nop le zong bangci a, i sum pen khang baih manlang in a ei zong bangci dih a tampi tak kingah thei maw. Hi in a ei tua a thupi pen ah i knowledge, investment knowledge maw, tua thupi pen in um ing ei, lungdam ei aw. Lungdam mai le, hih dan a investment vai pen a kuamah hau nuam ei ciang a maw, thudotna zong tam pian in ah ei zong lungduai ding, tu khit ciangin ah tawmta sum khawl ding maw, tua hi le pen ei a ding a mailam a ding long term a ding hoih cihna hi in ah, hi in ah den a kong gen mah bangin ah tamzaw, a tamzaw i theih nop le hih lai ah pute tawh maw, kimu thei hi cih in ah hong theisak nuam ing ei. Khatvei lai Pu Khat Thang i zong, Pu Lang i zong, Pu Michael Lunte khutbetna tawh lungdam ko khawm ni le.